Tahukah kamu ada tumbuhan yang mampu menembak? Ini adalah balsam Himalaya atau dengan nama latin Impatiens glandulifera, merupakan tumbuhan liar yang berasal dari kaki pegunungan Himalaya. Uniknya, tumbuhan ini mampu menembakkan biji-bijinya sejauh 7 meter dengan 800 biji per pohon, yang menyebabkan mereka sangat mudah berkembang dan menguasai lingkungan. Walaupun tampak indah, sebenarnya mereka merupakan tumbuhan pengganggu. Karena pertumbuhan mereka yang agresif, tumbuhan ini dapat mencegah tanaman asli tumbuh dan mengurangi keanekaragaman hayati di sebuah lingkungan.